ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นไงบ้างวันนี้เดี๋ยววันนี้พี่ไปดูไฟล์แล้วยังไม่มีแสดงว่าเราต้องตัดมาทำlistening ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวให้ฝึกฟังก่อนแล้วกันโอเคไหมโอเคครับเอ็กเซมันผมมีเขียนไว้อยู่ครับแต่ว่ายังเอามาไม่เสร็จนะครับเหยัลืงอไม่เสร็จเหลือครึ่งหนึ่งครับ เขียนแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว โอเคอยากเขียนไหมหรือว่าจะให้ทำยังไงอยากเขียนอยู่ครับ โอเคเขียนเดี๋ยวพี่ให้เวลาแล้วกันเขียนให้เสร็จก็ได้จะได้คอมเมนต์ครับผมไอมิวให้ก่อน งั้นเดี๋ยวผมเอาไปใส่ในไฟล์นั้นดีกว่าครับ อันนี้ผมเอาโจทย์โอเค เอาโจทย์แซดมาทำมาครับ หมายถึงว่าโจทย์ที่เราดิสคัสกันนะ ใช่ครับจัดลองดู นะครับ โจท challenging ย์อยู่แล้วนะ เรื่องนี้โคตรยากนะครับ งั้นพี่ก็ต้องเปลี่ยนไฟล์นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ สักครู่นะครับ อันนี้อยู่ลองไล่มาฟิลก่อนก็ได้ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวไอค่อยมานั่งnormalize อีกทีหนึ่งเมื่อวานเรา อันนี้โจทย์ยากมากเลยนะมั่นมากเลยนะเนี่ยถ้าเลือกโจทย์นี้ได้แค่โจทย์อย่างเดียวก็เล่าเข้าไปว่า นี่ผมเอาโจทย์ ครึ่ง โจ ห ทย์ นึ่ อั ง นนี้ แล้ว โจทย์อันนี้ยังไม่ได้พูดเลยครับ อันนี้ผมเอาอันที่ยังไม่ได้พูดครับ โอเคได้พี่ขอสิ กำลังคิดไอเดียของพารากราฟที่สองครับว่าจะเขียนไงที่พูดผมนึกไอเดียไม่ออกนะครับ โอเคได้ แต่มันยากมากเลยนะไอไม่กล้าเขียนนะเนี่ยลองดูแล้วกันไหนๆก็เขียนมาแล้ว อันแรกผมเขียนประมาณว่ามันลดลดความเป็นไปได้ครับที่จะมีพวก drug trafficking หรือว่าส่งยาต่อไปครับส่วนไอเดียที่สองนึกไม่ออกครับตอนนี้กำลังนึกอยู่ครับเดี๋ยวพี่ให้เวลาเรา finish ได้ไหมพอได้ปะพี่จะได้แบบคอมเมนต์ทีเดียวเลยโอเคลองเขียนในไฟล์นี่แหละเขียนในคลาสนี่แหละง่ายสุดละ พอจะมีไอเดียครับ อันนี้เหรอเมื่อวานพี่พูดอะไรพี่จำไม่ได้แล้วเพราะพี่ปวดหัวมากคุยเรื่องนี้บอกว่าแป๊บหนึ่งผมเมนชั่นอะไรบ้างก่อนหน้านี้เมนชั่น paragraph ไม่แรกไปบอกว่าสามารถ limit หรือว่าแบบก็ต้อง impose law ครับ impose law ใหม่แล้วก็เปิด regulation ใหม่ก็คือเอา liberal ออกไป freedom ออกไปเพราะว่าเขาเมนชั่นว่าเป็นสิทธิ์ของเด็กถูกไหม this one ใช่ป่ะในการที่จะมีเขียนไปว่าเห็นด้วยกับการที่แบบจะตรวจกระเป๋าครับแต่ว่าต้องให้เหตุผลว่าตรวจกระเป๋าทำไมครับผมก็เขียนไว้ว่าก็ลดที่แบบหาอาชญากรรมการส่งยาเลยครับได้แต่ว่าอยู่ต้องเล่นกับสเกลใหญ่หมายถึงว่าต้องใช้แบบ implementation ในระดับ school เช่นมีกฎห้ามเด็กพกสิ่งเหล่านี้ก่อนเข้าเรียน whatever หรือว่าแบบใครที่มี previous history ในลักษณะของaggressive behavior ก็อาจจะ relate กับ drug หรือไม่ก็ something พวกนี้ก็อาจจะมีการproof หรือว่าแบบ ATK check let's say ว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะแบบก็ต้องมีการ proof หรือว่า check ก่อนนะครับ previously check whatever ลองดูประมาณนั้นได้แต่ว่าพูดถึงก็คือว่าถ้าจะมองให้ practical ก็ต้องพูดถึงกฎหมายครับนะถ้าจะเอาแบบไอเดียจริงๆผมนึกอะไรออกครับจัดไปได้ don't worry เพราะเรื่องนี้ยากมากนะครับเรื่องนี้ถือว่า
ต้องไปรีวิวset essay ที่ได้แบบคือ set essay เนี่ยมันจะคะแนนมันจะไม่ใช่เต็ม9มันจะเป็น4 5 6นะครับเป็น3เลข4 5 6คือ acceptable rate ถ้าไม่ถึง4ก็คือไม่มีสิทธิ์เข้าIvy League นั่นเองนะครับเพราะว่าผมนึกไอเดียนี้ออกมาได้นะครับแต่ว่ากลัวเขียนไปแล้วมันหลุดทีเอครับเพราะว่าผมต้องอธิบายเหตุผลว่าทำไมเขาตรวจกระเป๋าครับผมจะไปโยงเรื่องกฎหมายครับซึ่งอ๋อกลัโอเค วว่ามันจะเป็นคนละเรื่องอะครับผมก็เลยได้ไม่การตรวจกระเป๋าลักษณะนี้เนี่ยเรายกเป็น case scenario หรือว่าเป็นแบบเอ่อ daily practice ในที่นี้คือใน common school นะครับหมายถึงว่าเรายกเป็น base experience ได้แล้วก็ค่อยโยงอือฮึเอาผมนึกออกแล้วครับอ่ะ
specialize ในกับ exclusive นี่มันต่างกันยังไงครับ ที่มันพิเศษครับ exclusive ก็คือเฉพาะ specialize เนี่ยจะใช้กับ technical term มากกว่า exclusive ก็คือ private เพราะเหมือนผมจะบอกว่าเป็นพิเศษนะครับ เป็นกรณีพิเศษ exclusive อาจจะเป็น exclusive ใช้คำว่า exclusive case ได้ไหมครับ ได้ exclusive case ถ้าสมมติผม ครับ เขียน ผม เป็นคอมมาติดกันสองตัวในประโยคเดียวกันได้ไหมครับ ได้คอมมาติดกัน2ตัวหมายความว่าไงหมายถึงว่าจะแยกถูกไหมครับ ตรงนั้นเนี่ยครับลองเลื่อนลงมาดูตรงข้างล่างครับ ที่ผมเขียนอยู่ครับ in order to mitigate this issue if ได้ เพราะว่า if ตัวนี้ก็ถือว่าไม่ได้อันนี้ต้องเป็น subject plus verb if ไม่ได้ if you ต้องเป็น comma หมายถึงว่า you ต้องหา sentence full sentence เพราะเราใช้in order ในการเป็น subordinate ไปแล้วหมายถึงว่ามันจะเป็นแบบงั้นเดี๋ยวผมตัด in order ตรงนี้ก็ได้ครับ เฮ้ยเขียนไว้ก่อนได้เดี๋ยวยูก็จะได้ความรู้ไอคอมเมนต์อยู่แล้วนะ เพราะว่า แต่ว่าอยากให้ลองเขียนเองก่อนเราจะได้เรียนรู้จากจริงๆแล้ว learning from mistake ก็จะจำได้ง่ายขึ้นนะครับครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเลือกใส่ in order to ก็คือหลังจากนั้นก็ต้องเป็น full sentence นะครับ
สมดุลรูปคิดนี่ผมใช้คนรูทได้ไหมครับอันนี้มันใช้ในเคสนี้ได้ไหมครับ ได้ลองเขียนก่อน แต่ว่าถ้าเกิดว่าถ้าไม่ชัวร์นะอยู่ใช้ไฮเฟนขยาย คือพ แต่ ยายามแต่แป๊บนึงนะครับมีคนโทรมาครับ โอเค โอเคครับมาแล้วครับถ้าตัวอย่างมีผมเอ่อ อย่างนี้สมมุติว่ายูจะปรับ sentence ให้มันดู advanced ขึ้นแล้วกันนะอันนี้ recommend นะยูไม่ต้องใช้พวก relative clause บ่อยสอนไปเลยแล้วกันนะครับ relative clause เนี่ยส่วนใหญ่เราจะมักใช้ reduce เพื่อดึงความ advanced ถูกไหมครับแต่ว่าในบางครั้งเนี่ยถ้ามันเป็น require meaningful นะครับ require meaning ยูก็ต้องใช้ who wish that ทั่วไปโอเคป่ะนะครับแต่ว่า who wish that เนี่ยมันจะล็อกอยู่ที่แบน6แค่นั้นแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าอยู่ใช้ punctuation เข้ามาช่วยเช่น hyphen ตัวนี้สมมุติ that is สมมุตินะครับ a group of let's say ว่า the group of people the group of aggressive student คือพยายามขยายไปเนี่ยแล้วก็ไฮเฟนมันก็จะเป๊ะขึ้นอันนี้7อยู่แล้วยืนพื้นโอเคไหมลองเขียนให้เสร็จก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยคอมเมนต์ทีเดียวเลยไอ้ขีดอันนี้ใช้ยังไงครับ ก็คือใช้เท่ากับ relative clause คือขยายว่าตัว noun ตัวนั้นน่ะคืออะไรเช่นสมมุติว่า we can perceive that liberalism a group of สมมุตินะครับอันนี้พี่เขียนง่ายๆก่อนนะ independent activist is trying สมมุตินะครับto seek further better future สมมุติเลยกันนะอันนี้พี่เขียนไว้ก่อนก็อยู่ก็ขยายมามันก็คือ wish นั่นแหละถูกไหมมันคือตัวเดียวกันถูกป่ะแต่ว่าเป็นการขยายเพิ่มนั่นเองโอเคลองเล่นดูถ้าอยากจะแอดวานซ์อันนี้เบอร์สเตทเนี่ยพวกนี้คือต้องข้ามผ่านหมดแล้วนะฮะใช่เดี๋ยวผมลองตัดหูแล้วก็ใส่อันนี้ได้ใช่ไหมครับ ได้ ลองก่อนลองเล่นดูก่อนนะฮะเหมือนเล่นเกมwriting มันก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องเดี๋ยวมันจะมีทั้งผิดและถูกนะครับเพราะฉะนั้นพอเราคอมเมนต์เนี่ยเราจะเน้น natural way to write หมายความว่า write naturally ในที่นี้คือก็ต้องอ่านเยอะๆว่าฝรั่งเขาเขียนกันยังไงนะครับใช่แต่ว่ามันก็มี structure ที่พอเข้าใจคอนเซ็ปต์แล้วเขียนได้นะ
example เขาอาจจะถ้าในต่างประเทศในอเมริกาถ้าอายุต่ำกว่า18นี่โดนประหารชีวิตได้ไหมครับเพราะว่าผน่าจะมก็จะได้เอามานะเขียนเป็น example ครับ อืมประหารได้เหมือนกันแหละแต่ว่าเขาใช้กฎไม่เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่ใช่อันนี้ไอไม่ทราบครับผมแล้วผมลองเขียนว่าประหารก็ได้ครับ อาจจะอาจจะใช่ครับ อันนี้ผมเดาเอา ประหารติดคุกตลอดชีวิตนี่ lifetime imprisonment ป่ะครับใช่ lifetime imprisonment that's correct แล้วก็ long life learning ถูกไหม ผ ไม่มเอาเหมือนกัน เป็น lifetime ก็ได้ครับ long life learning ก็ได้นะ ก็ไปอยู่ในคุกก็มีให้เรียนหนังสืออยู่ คู่อรินี่ผมใช้adversary ใช่ไหมครับ อันนี้มันจะดูแปลกๆนะครับ adversary ได้อ่าฮะเอิ่ม
ครับเสร็จแล้วครับ อืมฮึ เหลือ conclusion นะครับ เขียนให้เสร็จเลยเขียนให้เสร็จเลยแป๊บเดียวเนี่ยไอเบนทีเดียวครับ งานเบนแป๊บเดียวงานเขียนนี่แหละต้องใช้สมอง เรื่องนี้ผมว่าไอเดียนี่คือนึกกับเป็นชั่วโมงอะครับ จริงเหรอ แต่ เพ ว่า ราะว่า ถือ มัน ว่าถือว่ากล้าเขียนนั้นเนี่ยหมายถึงว่าแบบ เพราะว่าเมื่อวานพี่แบบว่าสั่งหยุดเพราะพี่เบลอกับเรื่องนี้ คือมันเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วข่าวก็ทำอยู่ทุกวันนะฮะโดยเฉพาะถ้าเราตาม CNN หรือว่า BBC มันก็มีแต่เพียงว่าเราไม่ได้อินหมายถึงว่ามัน devastate เพราะว่า มากประเด็นนะครับ คือไอเดียมันยังโอเคครับ แต่ว่าที่ผมว่ามันหายากคือ example ครับเพราะว่าผมเอ่อกลัวว่าสมมติถ้าไปเขียนถ้าไปสอบจริงแล้วแต่งขึ้นมาเองครับแบบว่า example อะแต่งขึ้นมาเองไม่ใช่เหตุการณ์จริงมันจะไอเนี้ยครับผมก็เลย นั่งคิดตั้งนานนะครับถึงตัวอย่างเหตุการณ์จริงที่มันเกิดขึ้นนะครับ อืมก็ถูก
โอเคครับ ดันใช่ไหม ไอเดียก็อาจจะดูแปลกๆนะครับ ไม่เป็นไร มันดูแบบ ไปใช้ ไอเดียดูง่ายๆครับ ไม่เป็นไรขอดู productive skill ในลักษณะของไอเดีย แต่ภาพรวมก็ไม่น่ามีปัญหารู้สึกยากไหมถ้าต้องเจอสมมติถ้าต้องไปสอบ SAT แล้วต้องเขียนเอเซเรื่องนี้จริงจัง ถ้าให้แบบ ถ้าเรื่องให้เหตุผลจริงๆกับโลจิกจริงๆผมว่ายากมากครับ แต่อันนี้มันเป็น เขาเรียกว่า explanatory essay อ่ะเหมือนเขาเล่า situation ว่า something cause เกิดขึ้นก่อน แต่จริงๆแล้วใน essay ที่เป็น trending จริงๆ พี่ว่าเขาจะให้ scenario มา แล้วก็ให้เราอ่านประมาณ 1,500 word นะครับเป็น reading clear เลยแล้วก็ให้เราวิเคราะห์นะครับอันนี้ก็คือพูดง่ายๆคือประมาณ 25% ของข้อสอบจริงยากไหมเพราะฉะนั้นอยู่อเมริกาได้เลย ไม่ต้องห่วงครับความยากมีให้เรียนอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องลองดูครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ alright unexpectedly school violence become extremely concerning has become ถูกไหมฮะ one of ได้ไหมควรจะเป็นอย่างนี้มากกว่าถูกไหมเพราะว่าเป็น realistic เป็น reality in many nations throughout the world อันนี้คือ essay เด็กไปเลยนะพูด แป๊บหนึ่งแต่ว่ามันก็เป็น fact ที่สามารถพูดอย่างนี้ได้เพราะว่าเราใช้ unexpectedly เนี่ยมันเท่ากับว่าเรากำลังพูดถึง surprise หรือว่า surprising fact ถูกไหมฮะ surprisingly ก็ได้นะครับใช้ surprisingly มันดู hit กว่าถูกไหมแต่ว่า unexpected ก็ได้ surprisingly นะฮะหรือว่าunfortunately ก็ได้เหมือนกันลองไปฝึกใช้เพิ่มก็ได้แล้วกันนะครับแต่ว่าพี่ว่าถ้าคำที่ฮิตจริงน่าจะเป็น surprisingly มันดูแบบเบอร์ใหญ่ดีนะฮะใช่ป่ะwhile the strictly implemented regulation while is aiming to ensure at ensuring safety for individual safety and safeguard right of individual by checking พี่คิดว่ามันต้องหั่น sentence นิดหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ถือว่าเป็น sub detail ในมุมพี่นะครับเพราะเราต้องเปิด general ทั่วๆไปก่อนถ้าเป็นไปได้ควร cross ตัวนี้ทิ้ง is that okay โทษนะแบบหนึ่งสมมติถ้าอยู่ cross ตัวนี้ทิ้งปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นตัวนี้เนี่ยก็จะปิดจบได้เลย other ขึ้นมาได้เลยถูกไหมก็จะสั้น hit แล้วก็ concise ได้โอเคปะนะครับ against this is as เดี๋ยวนะ as ถ้า as เนี่ยมันเป็น as plus สมมุตินะครับแป๊บหนึ่งในเรื่อง structure เราไม่มีปัญหาอยู่แล้วพี่กำลังจะบอกว่าสมมุติอยู่จะใช้ as นะฮะ as นะครับ the rising concern อยู่นะ toward นะครับdiscrimination among teenagers สมมุติแล้วกันนะครับเนื่องจากนะครับstrict regulation อันนี้พี่เขียนเพิ่มให้นะครับ need to take an action or proceed for นะครับ let's say ว่า student safeguarding safeguard นั่นแหละนะครับจะใช้กันยังไงsafeguard whatever safeguard ไม่รู้เหมือนกัน safeguard นะครับ within school setting อย่างนี้ดีกว่านะครับได้ไหมโอเคอันนี้ไม่ได้หรอ precise or continue precise ได้ไหมทำไมไม่ได้วะ
ต้องการคำว่า continue อะแต่ว่าขอคำศัพท์เบอร์ใหญ่ โอเคไหมจำไม่ได้คำศัพท์พี่เริ่มมีปัญหาคลังคำศัพท์แล้วหลังๆนะครับไม่ค่อยได้ใช้นะฮะเบลอละโอเคเพราะฉะนั้น as it is privacy abuses นะครับตัวนี้เนี่ยกรณีที่เราใช้ as เนี่ยอยู่ต้อง run sentence ให้ได้ประมาณนี้ก็คือต้องมีคอมมาเนื่องจากว่ามันเป็นแบบ subordinate clause นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าอยู่ใช้แบบ by checking other argue is against as it is เนี่ย argue against something สมมุติว่าตัวนี้เนี่ยมันต้อง plus something ในที่นี้คือว่าพี่มองว่ามันต้องเป็น sentence ไปเลยโอเคไหมนะครับก็คือ subject plus verb นั่นแหละ SV clear แค่นั้นนะครับ that's it อันนี้คือในเรื่องของ structure พี่จะสอนละเอียดนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าอยู่ก็ต้องจำให้ได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเห็นทุกคนที่เขียน essay เนี่ยจะเขียนยำ structure แต่ว่ามันทำให้แบบพออ่านแล้วมันไม่ค่อย clear เท่าไหร่นะครับลองปรับ wording เป็นประมาณนี้น่าจะ work 1 2 thesis statement ครับมา I strongly agree with the method of preventing harm by checking everyone property ต้องเขียนต่อนะครับ so that for my let's sayว่า my further so that my further clarification will be discussed นะครับ as follow คือจริงๆแล้วเนี่ยตัว thesis statement พยายามเขียนให้เป็นประมาณนี้ play safe ไปก่อนเพราะดึง clarity ก่อนพี่มองว่าถ้าเกิดว่าจะเขียนให้เป็นแบบ structure ดู hit เนี่ยมันพอทำได้แต่ว่าบางครั้งอ่านไปเนี่ย clarity ตกมันจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว thesis statement เนี่ย recommend ให้เขียนแบบง่ายที่สุดแล้วก็ hit ที่สุด easy but firm โอเคไหมหมายความว่าไม่ต้องไปประดิษฐ์เยอะเพราะเราจะเล่นกับ body paragraph ตัวนี้เนี่ยเอาให้แบบว่าจริงๆแล้วเราเปิดมาได้แล้วแหละนะฮะแต่ว่ามันต้องมีการเขียน discuss something อย่างนี้อยู่เพื่อให้เคลียร์ขึ้นเพื่อให้แบบดึง clarity นะครับมานี่ that's it โอเคนะ clear มาฮะ body ของเราตื่นเต้นไหมเปิดไปที่ topic sentence ก่อนเลยแล้วกัน The hidden cause of physical and mental attack hidden cause ด้วยcan be the prevalence of the drug abuse can be ตัวนี้เนี่ยcan be possible สมมุตินะครับ root of สมมุตินะพี่เขียนนะ misconducted behavior อยู่ดูนะเอาคำศัพท์อยู่เลยนะครับใจเย็นๆแล้วก็ leading to prevalence of drug abuse อันนี้เคลียร์เลยทำให้เกิดพฤติกรรมที่แย่ส่งผลทำให้ drug abuse อยู่สามารถเขียนอย่างนี้ดีกว่าและมันเป็น topic sentence ที่ดูเคลียร์และ hit over โอเคไหมไอมองว่ามันหนึ่งก็คือ range structure ได้แล้วก็อ่านยังไงอ่าน2 รอบก็ยังเคลียร์อยู่ถูกป่ะThese affect อยู่ไล่เป็น cause กับ effect ถูกไหมครับ These affect the mentality of consumer อันนี้ไม่เคลียร์ mental สมมุติปรับเป็น mental illness นะครับหรือว่าimbalance of mental stability ก็ได้นะครับ among ใครของใครก็ว่ากันไป among children หรือว่า teenager is that right ได้หมดเพราะ consumer มันอาจจะไกลไปเป็นเศรษฐศาสตร์ไปนิดหนึ่ง causing juvenile delinquency ทันทีพิสูจน์นะคือว่า context มันต้องแบบ scope ที่สุดนะฮะประมาณนั้นcausing นี่ได้อันนี้เริ่มมาแล้วนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่เปิดตัวแรกตัวนี้ก็ต้องเขียนเป็นอีกแบบหนึ่งไม่งั้นจะเป็น repeat ถูกไหมไม่เป็นไรพี่ให้ผ่านก่อนแล้วกันในเรื่องของ reduce relative clause delinquency problem ผ่านครับคำศัพท์ได้ that สังเกตนะ which มาจาก which cause แล้วอยู่เขียน that ต่อมันจะเกิดทำให้มันจะทำให้เจอ that 2 จุดถูกไหม
ต้องเขียนคำมาก่อนโอเคป่ะ oftentimes ติดกันเหรอไม่แน่ใจ underrate people are bait by their group of friends and adult ได้แล้วอาจจะต้องขยาย in confident ได้ไหมหรือว่าin ignorant ก็ได้เหมือนกันโง่ๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมได้ สมมุตินะครับหรือว่าก็แบบอะไรดีfragile ก็ได้เหมือนกันแล้วแต่ใช้คำศัพท์ที่มันแบบเบอร์ใหญ่นิดนึงนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยปรับ word choice เนี่ยเป็นคิวสุดท้ายของการทำ proofreading นะฮะ friend and adult to involve to ตัวนี้ต้องเป็น get involved ทันทีทำ ed ให้มันหน่อยนะครับหรือว่าunintentionally involve it ก็ได้เหมือนกันสมมติเราไม่อยากใช้ get เพราะ get เนี่ยมันจะเขาเรียกว่ามันจะมีผลในลักษณะของ informality นิดหนึ่งนะครับ involve ตามด้วย with ถูกไหมthemselves in transporting illegal item which can be seen ไปเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าพี่ต้องการดึง range ให้ไม่ให้แบบ reduce บ่อยไปถ้า reduce เกือบทุก sentence มันจะ fix pattern เข้าใจว่ายูสามารถปรับได้นะครับไม่ได้ serious ใช่ตัวนี้เนี่ยคือ let's say ว่าน่าจะเป็นคำศัพท์พวกนี้แทนนะครับได้ which can be seen blah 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 อันนี้ผ่านครับ by effective solution by ตัวนี้ต้องเป็น implementing โอเคไหม implementing such นะครับ effective solution to prevent from remaining อันนี้มันยังไม่ clear สมมุติเราจะใช้คำว่า by นะครับ it is แล้วก็ลากไป sv โอเคไหมฮะหรือว่า by having imposed นะครับ the strict law ได้ไหม or school regulation สมมุตินะครับอันนี้ก็ได้เหมือนกันโอเคไหมหรือว่ากรณีที่แบบเบอร์ใหญ่กว่า having been นะครับ implemented ก็ได้เหมือนกัน with rigorous นะครับ regime ถ้าจะใหญ่ไปนั้นก็ต้องเล่นให้สุดนะครับแล้วก็ sv ไปได้ไหมก็ได้เหมือนกันหรือกรณีที่แบบว่าสมมติเราอยู่เปิดเนี่ย by ตัวนี้มันจะเป็น fixed pattern ว่าต้องตามด้วย ng ตามหลักนะครับหรือว่า having imposed whatever อันนี้คือ structure ใหม่ๆแล้วกันนะครับตัวสุดท้ายก็น่าสนใจแต่เขียนยากนิดหนึ่งนะครับอยู่ต้องไปไล่เช็คก่อนนะก่อนเขียนเดี๋ยวมันผิดนั่นเองนะครับ preventing remaining who are innocent ตัวนี้เนี่ยถ้าสามารถทำได้เนี่ยการใช้ adjective ดึงเนี่ยจะดีที่สุดอยู่ต้องดึง clarity นะครับพี่จะสอนว่าในส่วนของ set เนี่ยสมมติบอกว่า who are นะครับลองไล่เช็คนะ innocent เราจะเห็น pattern นี้เพื่อดึง parallel unknowledgeable ถูกไหมฮะ fragile ได้ไหมสมมติยังไม่ได้ใช้คำศัพท์นะแต่ว่าห้ามใช้คำศัพท์ซ้ำหรือว่า under นะครับ under อะไรดี underprivileged ก็ได้นะครับเดี๋ยวไม่ค่อยมีอะไรหรือว่า on subconscious under subconscious ได้ไหมไม่แน่ใจ conscious ที่เป็น adjective นะ blah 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 ไล่ไปเพื่อดึง parallel structure โอเคไหมวันนี้ใหญ่นิดหนึ่งนะวันนี้พี่หัวไบรท์มั้งไม่แน่ใจเนี่ยหลายวันก็ถ้าทำงานเยอะทำงานตอนนี้คือทำงานจนแบบปวดหัวแล้วเนี่ยนะฮะแต่ก็ต้องอยู่ครับเพราะเขา need the regular process of searching of banned stuff in alcohol school alcohol should be conducted ไม่เชิงครับอันนี้ขอเปลี่ยนเป็น should be สมมุตินะ
word choice ไม่น่าได้ introduce ก็ได้นะครับหรือว่า should be let's say should be initial plan ก็ได้หรือว่า should be strictly ใช้คำว่า strictly implemented ไม่ใช่ conducted นะครับเพราะว่า conducted มันจะแปลว่า something happen ตัวนี้เรากำลังจะบอกว่า should be at ถูกไหม should be at something like that นะได้ครับผมขอลงล่างดีกว่านะฮะอันนี้ปรับ word choice เฉยๆนะไม่มีอะไรได้แล้วแหละตัวนี้ this reduce ถ้าจะให้ขึ้น clarity จริงๆ consequently ไปเลยนะครับหรือว่า therefore ต้องมาโอเคไหมเพราะว่าการบอกว่า this พวกนี้เนี่ยมันจะต้องเป็น cause กับ effect ซึ่งเราเขียนไปแล้วเก็ตป่ะเราจะพูดเนี่ย effects ไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวปิดจบเนี่ยต้องดึงconcluding sentence ให้เคลียร์ขึ้นนะครับ therefore this reduce ได้นะครับ this reduce คือ fix ถ้า therefore เป็นเชิง opinion นะครับพี่คิดว่าสำหรับ set เนี่ยเขาจะ rate ในลักษณะนี้อันนี้คือซ้อม set เฉยๆนะจะสอบไม่สอบยังไม่รู้เลยเพราะระบบwhatever quarantine และ covid ไม่น่ามีให้สอบเพราะอย่างล่าสุด CUTEP ก็เปลี่ยนเป็นออนไลน์ถูกไหมครับไม่ให้สอบละใช่ปวดหัวกันวุ่นวายเลยสอบผ่านซูมอย่างเงี้ยถ้าเป็น opinion เนี่ยไอคิดว่าใช้ model ช่วย may might นะครับ probably พวกนี้นะครับก็คือต้อง less strong word หมายความว่า word ที่เราใช้เนี่ยถ้าเราใช้เป็นแบบpresent sim เนี่ยมันจะ hit แบบจริงๆแล้วควรใช้ present sim แต่ว่าณตอนนี้เรากำลังพูดถึงว่ามันน่าจะเป็น reduced possibility เพราะฉะนั้นการใช้ simple sentence หรือว่าverb ช่องที่1 es เนี่ยมันค่อนข้างที่จะsure make sure นิดนึงนะครับลองไปไล่เช็คดูเพราะฉะนั้น proofreading ครับแก้ปัญหาในการ proofreading that's it good furthermore มากไปกว่านั้น this daily practice ลองบอกนะ it is important อยู่ใช้คำศัพท์แบนหมายถึงว่า structure แบน7และ that daily practice in the school is an can be นะครับ execute ได้ไหมverb ไปนิดหนึ่งนะครับ executed via an inclusive case or hidden อันนี้ผมสงสัยมานานนะไอ้คำว่าเบียร์เจอบ่อยมากแต่ว่าก็ไม่รู้ว่า ไม่กล้าใช้อย่างเงี้ยเหรอฮะแต่ว่าคำถามคืออะไรฮะ คำถามมันคืออะไรwill คือ true ครับตัวนี้เท่ากับ true แต่ว่าก็คือผ่านมันแปลว่าผ่านเท่ากับ with เหมือนได้เหมือนกันแต่ว่าส่วนใหญ่ via มันจะอธิบายไม่ได้แต่เราเข้าใจว่า true ใช่ไหมผ่าน something แต่ว่าไอเห็นว่าในเชิง academic context มันจะเจอบ่อยก็เลยจับใส่ให้นิดหน่อยนะครับคำว่า true เนี่ยมันก็ใช้ได้แต่ว่า throughout true พวกนี้เนี่ยมันจะเป็นคำที่ต้องระวังเรื่อง spelling เพราะฉะนั้นสมมุติว่า you spell หลุดสมมุติ you หลุด o หรือ ght whatever เนี่ยมันจะทำให้ meaning ผิดแบน7เขาจะไม่ให้สำหรับ IELTS เนี่ยถือว่า spelling ตกไม่ให้เลยนะเพราะไม่ถือว่าเป็น advanced นะครับโอเค that's it อันนี้คือปรับให้หน่อยแล้วกันนะครับจริงๆแล้วเขาใช้คำว่า or even hidden คือพยายาม clarify ไปนิดหนึ่งนะครับจะดีกว่าหรือกรณีที่อยู่อยากจะใช้อย่างเช่นแบบเมื่อกี้สมมุติว่า hidden case แล้วก็เป็นตัวนี้ถูกไหมครับนะฮะ anonymous case with นะครับ undeclared ถ้าคำศัพท์จะเบอร์ใหญ่นะนั้นไปเลยครับ notice in public in the public ก็ได้นะครับก็เป็น case ไป
โอเคไหมแล้วก็อย่างนี้ไปก็ได้ case ตัวนี้น่าจะเป็น cases นะฮะOkay, good. Which means importance of public safety outweighed the privacy of individual. อันนี้ก็ได้แต่ไม่ strong ในมุมพี่ถือว่าไม่ strong ถูกไหมลองไล่เช็คนะครับ คือหมายถึงว่าอันนี้คอมเมนต์อาจจะแรงนิดนึงหมายความว่าสมมุติว่าเราจะบอกว่า outweigh พวกนี้เนี่ยอยู่ต้องเขียนไปว่า which can be ไปเลย can be outweighed นะครับ far better นะครับ when it comes to considering from an individual นะครับ privacy concern โอเคไหมหมายความว่าไอเดียอยู่ก็ประมาณนี้แหละแต่ว่าพอเราอยู่จะทำให้ภาษามันดูแบบก็ดูไม่ธรรมดาเนี่ยอาจจะต้องปรับ wording ประมาณนี้พอได้ไหมมันจะเคลียร์กว่านะครับ Yep if one of the suspect is arrested to illustrate ไปนิดนึงถูกไหมเพราะว่าเรากำลังจะบอกว่า to illustrate if one ได้เพราะว่าเรายัง fix อยู่ to illustrate คือ cover ทั้ง whole sentence หมายความว่าเราดึง range structure ที่เป็น if clause ก็จริงแต่ว่ามันคือ example ของตัวแรกนะครับ this paved the way of revelation of the order ได้ผ่านครับปรับนิดหน่อยครับ proofreading ช่วยอย่างเดียวนะครับเพราะตอนนี้คือเราเขียนเก่งแล้วแต่เพียงแต่ว่าต้องมีการปรับซึ่งปัญหาคือต้องปรับเองนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ต้องจำทั้งหมดที่ไอสอนไปแล้วก็วันสอบคือต้องมานั่งนึกนะครับว่าต้องปรับอะไรบ้างgroup of related blah blah ไล่ไปอันนี้คือสอนไปแล้วข้ามไปเลยครับข้าม United States in the US news reported that 15 teenager was sentenced for a lifetime has been sentenced for a lifetime due to his attack his misconducted พี่คิดว่าต้องใช้พวกนี้ดีกว่านะครับ behavior ก็คือพฤติกรรมที่ไม่ดี or นะครับ inappropriate attack เล่นกับ subject เขาเรียกว่า adjective plus noun นิดหนึ่งเพื่อดึง word choice โอเคไหมคือไอเดียเนี่ยสามารถคิดเป็น subject plus verb plain แต่ว่าพอขึ้นเขียนปุ๊บเนี่ย range คำศัพท์ต้องเบอร์นี้ทันทีนะครับleading to the date นะฮะชอบจังเลยrelative clause มีเกือบทุก sentence นะครับ แสดงว่า in ชอบแล้วครับฉะนั้นอยู่เขียนเกือบทุกวันเลยนะหมายถึงว่า relative clause ที่มีตลอดเลยทุก essay เลยถูกป่ะแสดงว่า in ใช่ไหมผมเลยใช้บ่อยครับคือมันติดปากไม่หมายถึงว่ากรณีที่เราใช้บ่อยพี่ก็เป็นเพราะว่าเราชอบ sentence นั้นแสดงว่าอยู่ hit กับ reduce relative clause แหละครับเพราะว่าพี่เห็นว่าแบบเกือบทุก sentence เลยถูกไหมแต่ appreciate นะแสดงว่าแบบเพราะว่ากรณีที่เขียนพวกนี้เนี่ยมันจะมีน้องคนหนึ่งที่เข้าหมอจุฬาไปปีที่แล้วเนี่ยเขาชอบเขียน reduce เหมือนกันจนพี่มองไม่ออกว่านั่นคือ reduce ใช่ไหมเพราะ reduce เยอะเกินงงปะ reduce จนแบบว่าอันนี้ก็ reduce แล้วเราต้องแบบแต่ว่าคือกำลังจะบอกว่าคนที่เขียน reduce ได้เนี่ยผ่านการคิดมาก่อนนะเพราะอยู่ๆจะเขียน reduce ไม่ได้อยู่ต้องแบบมันมาจาก which that นะแล้วก็ค่อยมาลดรูปใช่ปะthat's it okay afterward it was found out that he received orders from the victim adversary as a 15 years old suspect confessed อันนี้แปลว่าอะไรหมายถึงว่าถูกหลอกเป็นแพะอย่างนี้เหรอถูกไอ้ words found นี่ใช่ไหมครับอันนี้ก็คือได้รับคำสั่งมาจากคนตายครับหมายถึงว่าได้รับคำสั่งมาจากคู่อริของคนตายครับ afterward นะ finally สมมติพี่ปรับ word นะฮะ the evidence was found out that นะครับ blah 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 ควรจะเขียนเวอร์ชันนี้มากกว่านะครับ
มันจะเคลียร์กว่าแต่จริงๆแล้วนั่นก็ถือว่า redundant นิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรก็พอได้อยู่เพราะให้เคลียร์ว่ามันมี something hidden something changed นะครับ dissatisfied most student parents who do not allow their children to study on site แปลว่าอะไรตรงนี้ satisfy most student parent ของ student satisfy อันนี้เหมือนทำให้เขาพอใจครับทำให้ยอมเอาลูกมาเรียนทั้งโรงเรียนครับถ้าอย่างนั้นต้องปรับนะครับแป๊บหนึ่งตัวนี้อาจจะทำให้ consequently นั่นแหละนะครับ most parents นะครับ are obliged to allow their children to อะไรครับ to attend on-site campus while they were studying at school ได้ไหมคือต้องเขียนให้มัน clarity ดึงนะครับ they are studying หรือว่า learning ก็ได้ studying แต่ว่ามันจะทำให้แบบหนึ่งขอเช็คก่อนนะครับ at school เพราะว่า clarity สำคัญสุดมากกว่า range structure นะครับสมมุติอยู่ใช้ structure อย่างนี้มันง่ายและ plain กว่านะครับแต่มันก็ยังได้อยู่ในมุมพี่นะครับใช่ไหมก็อาจจะบอกว่า because of this accident regard to this accident ในที่นี้คือ positive ใช่ไหมควรจะเป็นอย่างนี้มากกว่านะไม่แน่ใจครับผมปรับนิดหน่อยครับพอไปได้อยู่เบอร์ Z เมื่อกี้พูดทั้งนานแล้วไม่มันติดอยู่ใช่อยู่ชอบมิวไอก็เลยข้ามไปเลยแล้วกันสงสัยยังไม่เปิดโอ้ไรหมายถึง incident ตรงนั้นใช่ไหมครับใช่ไหมตัวนี้ positive ป่ะหรือว่า negative เพราะ incident negative เพราะว่า incident ตรงนี้ผมหมายถึงเหตุการณ์ที่เด็กอายุ15ไปฆ่าเพื่อนตัวเองครับโอเคเพราะฉะนั้น do not allow obliged to not or unobliged because this อยู่อาจต้องแบบบอกไปนิดหนึ่งให้มัน clear devastating scenario or นะครับ or unacceptable unacceptable ได้ไหมลองเล่นดู unacceptable case incident ประมาณนี้ incidences นะครับ circumstances น่าจะดีกว่า scenario โอเค circumstances นะเร่งคำศัพท์เบอร์ใหญ่แล้วก็ดูฮิตกว่านะครับแต่ได้ลองปรับดูนะครับลองปรับดู apostrophe s พวกนี้เนี่ยใช้ได้แต่เพียงแต่ว่าใช้ hit กับเป็น subject ไปเลยน่าจะ work กว่าเพราะว่ากรณีที่เราจะใช้ apostrophe s เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย range structure มันจะอยู่หลังข้างหลังมันจะอยู่แบบเป็น object of something มากกว่าที่จะเปิดเป็น subject is okay เพราะฉะนั้นพอเราพูดถึง subject เนี่ยให้พูด hit ไปเลยน่าจะ work กว่า in conclusion the trend of spreading drug spreading นะครับ illegal ชัดขึ้นถูกไหมฮะ drug in many country community is highly inclined to อันนี้ไม่ clear นะครับง่ายๆเลยนะครับเขียนอย่างนี้ is parallel นะครับไปด้วยกันถูกไหม parallel to structure ได้แล้วก็มัน hit กว่าเยอะถูกไหมไม่ต้องใช้ passive voice บ่อยๆนะเพราะมันจะแปลยากพอเราใช้ passive voice บ่อยๆใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าบางครั้งมันไม่จำเป็นนะครับ furthermore the detection of related people or suspect or even suspected นะฮะ suspected
clear ขึ้นนะครับ suspected แบบหนึ่งปั๊บอย่างเงี้ย suspected people ในที่นี้คือ a group of student right ถูกไหม group of people ตรงนี้จะ ใคร เป็น ก็ได้ ใครก็ได้ครับเป็น group of student หรือว่าเป็นผู้ใหญ่ก็ได้ครับ โอเคถ้าอย่างนั้นก็ใช้ได้ เพราะว่าส่วนใหญ่พอเรา mention ถึง people เนี่ยมันจะ broad และค่อนข้างไม่ specify นะครับดังนั้นก็เลยต้องเช็คดีๆพยายามใช้พวก a number of ที่เราเคยเขียนกันนั่นแหละนะครับa number of plus noun ถูกไหมกับa group of people ก็ได้เหมือนกันนะครับ a group of teenagers สมมุตินะครับพวกนี้แทนนะครับมันจะฮิตกว่าต่อให้พูด general แต่ว่าพอเราเล่นกับคำศัพท์พวกนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะ specify ได้ดีขึ้นนะครับ criminal case in a particular in several ตัวนี้พี่คิดว่ามันไม่ clear แป๊บนึงนะ this can be ขอเพิ่มนะครับ this can be more effective to explore the tentative reality of suspected criminal โอ้โหคำศัพท์ก็มาแล้วเนี่ยเซฟเป็นอย่างนั้นอย่าไปใช้ if ในอย่างนี้คือในส่วนของ conclusion มันต้อง hit ถูกไหมครับแต่ว่าพอเราดึง structure เนี่ยมันมักจะเป็น cause effect เรียงตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะดึง final thought ไม่ค่อย clear เราพยายามปิดจบให้มันแบบsubject plus verb แล้วก็ปิดไปเลยน่าจะง่ายกว่านะในมุมพี่ครับผมถามว่าได้เท่าไหร่เหรอก็7ครับแบนน่าจะอยู่ที่7 7.0 ถึง 7.5 นะครับคิดว่านะ area of improvement นะครับซึ่งคิดว่าน่าจะเป็น1เลยก็คือ wide range structure wide range structure ไม่ได้มีปัญหาแต่ว่า clarity กับ meaningful ยังต้องimprove ถูกไหมmeaningful นะครับได้ idea ไม่น่ามีปัญหาส่วนใหญ่ก็จะเป็น word choices กับ collocation นะครับจบ bingo collocation ก็คือ word used together structure ไม่มีปัญหา repetition ก็ควบคุมได้อยู่อาจจะมีการ fix pattern fix เขาเรียกว่า fixed pattern ของ of fixed structure ในที่นี้คือว่าอยู่ชอบเขียน reduce นั่นเองอาจจะต้องปรับหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรครับคือเขียนไปเถอะไม่มีปัญหาแต่เพียงแต่ว่าถ้ามันเห็นทุก อันนี้คือลองปรับได้ถ้าปรับได้ก็จะ work มาก that's it นะครับแค่นี้สำหรับยากไหมครับวันนี้ถือว่าเบอร์ใหญ่เลยนะรู้สึกว่าแบบได้อยู่เนาะโอเคได้อยู่ครับclear นะประมาณนั้นลองไปทวนดูแต่คิดว่าเขียนเก่งขึ้นมากแล้วนะครับก็ต้องเคลมกันไปอยากให้ฟังหน่อยได้ไหมขี้เกียจพูดปวดหัว ไม่หมายถึงว่าพูดอยู่แล้วแต่ว่าพูดให้น้อยที่สุดนะครับ จะดีกว่านะครับเพราะว่ามันดูว่าอยากให้อยู่ฟังนิดนึงขออนุญาตสั่งให้ฟังนิดนึงนะเพราะอันนี้คือเป็นวันนี้เลยแล้วกันนะครับ right โอเค40 ข้อนะครับ IELTS practice that's it I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round.
You're going to hear a conversation between a student and an academic advisor. First, you have some time to look at questions 1 to 4. Hello there, you must be Jane. Please come in. My name is Mrs. Dunstan. Hello, Mrs. Dunstan. Pleased to meet you. All right, now, let's see. Now, you're interested in attending university in Canada, is that right? Yes, and I have a lot of questions to ask you. Okay, but before I begin to answer your questions, I need to ask you a few questions first. Now, your major is engineering, mechanical engineering. Right, and where did you graduate? I graduated from the Beijing Institute of Machinery in July 1998. I completed my bachelor's degree. Okay, now I'm assuming you want to continue studying in that field, am I right? Actually, I'd prefer to do an MBA if possible. But if I have no other choice, then I'll continue in mechanical engineering. Okay, now are you familiar with the requirements for an MBA degree? Yes. Before you hear the rest of the conversation, you have some time to look at questions 5 to 10. Now listen and answer questions 5 to 10. I think I need to do well on the GMAT, and I'll definitely need the TOEFL or IELTS, right? That's right. You'll need at least 600 on the TOEFL or 6.5 on IELTS. In addition, you need to have completed a bachelor's degree too. Did you take the GMAT yet? No, but I plan to take it in August. The requirements for a master's degree in engineering are a little different. You'll need to take the GRE and of course the TOEFL or IELTS. I see. And when do I start to apply? The best time to start the application process is in November or December of the year prior to your intended year of study. Application forms are usually available in September or October. Which schools in Canada offer the MBA degree? Of the approximately 50 universities in Canada, 20 offer an MBA. Here's a small booklet summarizing Canadian university programs. You'll find all the information on page 22. Great, thanks. And how about tuition and scholarships? Tuition for MBA programs has been steadily increasing. Some universities now charge the full tuition, meaning that there is no government subsidy. Those universities cost about $10,000 per year, and it's a 2-year program. Other universities are still government subsidized, so the tuition is only about $4,500 per year. In terms of scholarships, usually the top 5 students entering the MBA program are given a generous scholarship. All other students have to pay the full fees. International students have to pay the full tuition. That's $10,000 per year. Oh, is it very difficult to get into an MBA program? Yes, in fact, the competition is very strong. MBA graduates have a pretty easy time finding a job, so many students are eager to do the program thinking it will guarantee them success in their careers. Well, it sure does sound like an excellent way to start a promising future. What is the school year like? Classes begin in September each year and finish before Christmas. They resume after New Year and finish at the end of April. And after April? Why, that's your summer holiday. Sounds great. I want to thank you, Mrs. Dustin, for all your help. I really do appreciate it. You're very welcome. And if you have any other questions, please feel free to contact me. You know my number, right? I sure do. Thanks very much. Goodbye. That is the end of part 1. You now have half a minute to check your answers.
Now turns to part 2. Part 2. We'll hear part of a talk given by a member of staff at a hospital. First, you have some time to look at questions 11 to 15. Now listen carefully and answer questions 11 to 15. Hello, and welcome to the homepage for the Healthy Hearing Medical Clinic and Surgery, where we'd like to share a little more information about the services we provide and more. Our hospital is one of the leading specialised hospitals in the United Kingdom, attracting the very best healthcare professionals from around the globe. Not only are we a leading medical practice, but we are also the only hospital in the United Kingdom dedicated entirely to the treatment of and research into the curing of hearing loss. Our facilities and staff here are renowned across Europe, attracting thousands of patients a year. Our consultations can number anything up to 11,000 patients a year. However, we aim to treat around 5,000 patients a year so as to maintain and ensure the quality of our services. Our patients are guaranteed the highest standard of care, as well as the use of our first-class facilities. All patients requiring overnight treatment are provided with their own private room with ensuite facilities, as well as a state-of-the-art entertainment centre, which includes a flat-screen LCD television and PlayStation. Appointments with our healthcare professionals can be made at any time during the week, with female doctors available between 8 a.m. and 11 a.m. If you need to see a doctor outside of these times, please visit the Out of Hours page of our website for more information. Our doctors are all trained to an exceptionally high standard and practice a vast array of specialities. Mr. Roberts is a fully qualified ear and throat specialist. Mr. Edwards is a pediatric hearing specialist, while Mr. Green specializes in reversing hearing loss. For more details about our people, please visit the staff members page on our website. During a consultation, doctors will sometimes decide medication is required, for which patients should receive a prescription. There are several pharmacies within the city. However, we recommend that patients use the pharmacy housed within our healthcare facility. Our in-house pharmacy is well stocked at all times. Our products are competitively priced, and our pharmacists are on hand to help and advise from 8 a.m. until 10 p.m. from Monday to Saturday, and from 9 a.m. until 12 p.m. on Sundays. If you require any help outside of these hours, please see our Out of Hours page on the website. Since the Healthy Hearing Medical Clinic and Surgery also functions as a teaching hospital, we aim to provide our students with every opportunity to expose themselves to medicine in practice. Therefore, we would like to encourage our patients to give their consent for a medical student to attend their consultations. If our patients are not comfortable with this, there will be a form at reception where patients will be able to opt out. Before you hear the rest of the talk, you have some time to look at questions 16 to 20. Now listen and answer questions 16 to 20. Now, please look at the map I've given you of the Healthy Hearing Medical Clinic and Surgery.
For those not familiar with our practice, reception can be found through the main door at the end of the corridor. If your consultation is booked with Mr. Green, you need to go through the main door and turn right by the nurse's desk, and his office is at the end of the corridor on your left-hand side. If you need to alter any of your personal details, please visit our secretary at the Office for Medical Records, which you will find next to the therapy room. If you're awaiting surgery, please first check in with reception before taking the first door on the right after you enter the clinic. Finally, in the event that you feel disappointed with any of the services we have provided, or have any further questions, please locate our manager's office, which can be found near the Office for Medical Records and between two closets. If you have any more questions about the Healthy Hearing Medical Clinic and Surgery, please do not hesitate to contact us on 01 256 111 111. That is the end of part 2. You now have half a minute to check your answers. Now turns to part 3. Part 3. Maria is a student at university. She has handed the first draft of an essay to her tutor. The tutor has read it, and now they are discussing ways the essay can be improved. First, you have some time to look at questions 21 to 25. Listen carefully to the first part of the conversation and answer questions 21 to 25. Well, Maria, I have to say I was quite impressed by your essay. It's a big improvement on the last one. Really? I'm glad. I put a lot more work into this one. I really spent ages on it. And it shows. You've addressed most of the problems I pointed out last time. In particular, the style and language are much more appropriate for an academic essay. So that aspect is okay? Absolutely. If you carry on like this, you shouldn't have any significant problems in that department. That's a relief. I've been quite worried about that, although I've been reading a lot of other essays to try to get the right style. Well, I'd say you've been successful. There are just one or two minor things you could look at. Your punctuation's quite basic. It's really just full stops and commas, and parentheses. Brackets? Yes, brackets if you prefer. In academic writing, these are best used only occasionally, if at all. You use them rather too often. Okay, I see. And I'm sorry to mention it, but your spelling. I know, but I'm working on a foreign computer. The spell checker doesn't work for English. Are you sure? Have you tried changing the setting to English? No, I haven't. Well, I should see if that's possible. I haven't marked you down this time, but, well, some of my colleagues are a bit old-fashioned about spelling. I'd try to get that sorted out if I were you. Okay, I understand. I'll try to change the setting. Before you hear the rest of the conversation, you have some time to look at questions 26 to 30.
Now listen and answer questions 26 to 30. The only major problem I have with the content of your essay is the introduction. The introduction should, well, introduce the theme of the essay. You've put some of the most important points there. For example, this bit. The statistics about the growth of railways in the 1850s. That really should go in the main body of the essay. And so should this paragraph about changes in patterns of employment. In general, I'd say your introductory section should be no more than half as long as it is at the moment. Okay. And I should move those points forward? Precisely. And going back to the railways, they're one of the most significant factors for change in this period. But apart from those statistics in the introduction, you only briefly mention them. I'd like to see a lot more on that, and the influence the expansion of the railways had on patterns of social and economic behaviour. You mean how with the railways people could travel to find work and could meet people from other areas? Exactly. Then in the midsection, well, it's not a big thing, but this quotation from the Times. You think it's too long? Well, you said it. I couldn't think of a way to shorten it. Do you think it's really necessary? You mean I could just get rid of it? Yes. You've already made the point and backed it up with other evidence. The quotation's redundant, really. Okay. Well, that'll be easy. There were various other minor points, which I've noted in the margins. You can look at those later. But moving forward to the end here, I wasn't quite sure what this meant. The final paragraph? Yes. Are you saying that, on the whole, the changes of the mid-19th century tended to improve the lives of ordinary people or not? It's not very clear. It's not? No, it isn't. I'd add a few lines clarifying your position. Okay. When do you want the final draft? No, the end of term will be fine. But there was just one other thing, the bibliography. Did you really read all these books? No. Just the books you actually consulted will be fine. You don't need to include everything ever published on the subject. Right. Okay. Thanks. Bye. Goodbye. That is the end of part 3. You now have half a minute to check your answers. Now turns to part 4. Part 4. You will hear a talk on the research of architecture. First, you have some time to look at questions 31 to 40. Now listen carefully and answer questions 31 to 40. Welcome, class, to your very first lecture in this series on architecture, conducted by myself, Dr. Torben Dahl. Today, we will be looking into the relationship between climate and architecture, where I will be giving you a critical overview of the main climate influences that shape the design of buildings. Throughout this lecture series, we will be looking at the latest research into climatic design carried out by experts in the field, in addition to case studies and examples drawn from modernist practice, both in cities
and rural areas. Now, acid rain is one of the climatic elements with the most devastating effects on our architecture. The chemicals in acid rain can cause paint to peel, corrosion of steel structures such as bridges, and erosion of stone statues. Since the 1970s, our government has been making great effort to reduce the release of these chemicals into the atmosphere, with positive results. Private organizations have also been raising awareness and funds, and recently received a huge donation from the bank. It is interesting to look at the studies that have been carried out into the effects of acid rain at varying altitudes. Research has shown that there are lower levels of acid in the damaging pollutants at higher altitudes, meaning that skyscrapers are much less vulnerable to the negative effects, as they are exposed to acid rain with far lower levels of damaging pollutants. Recently, the ALTA project was founded to carry out further research into acid rain. This project is directed towards studying the effects of acid rain on old, traditional buildings of stone construction that are vulnerable to damage caused by acid rain. Masonry is particularly vulnerable as it is easily corroded and weakened by the acidic chemicals. It is imperative that we protect these buildings, as they are valuable examples of our history and culture. Pollution is one of the main sources of concern in the present day. The construction industry contributes considerably as a source of pollution in its day-to-day processes of creating building materials such as concrete and glass. However, more new sustainable methods are being developed to counter this. A recent case study for this is Sky Tower, whose windows have been made from recycled glass to prevent pollution from the glass-making process. Water is the most problematic element to be considered in construction. It is imperative that construction elements, such as the insulation, are fitted into the building in dry weather to prevent it from getting wet. This makes winter an undesirable season for construction, as the heavy rainfall can have adverse effects on the building. Another climate type that has an enormous effect on buildings is humidity. Constructions made of steel and stone are largely unaffected by humidity. However, it can have a serious effect on wooden constructions if the timber has not been correctly treated. Moisture from the air can condense in the grain of the wood, which then swells and shrinks in proportion to the magnitude of change in its moisture content. This variation in size can have disastrous consequences. In areas of the world that are prone to earthquakes, certain design and environmental conditions are preferable for protecting buildings in the event of a tremor. Engineers have come up with numerous building procedures to help minimize shaking in buildings. For example, tall buildings have height restrictions and counterweights, and multi-story buildings have reinforced floors and walls. Ground conditions are a cause for worry in many constructions, as often the soil is of the wrong density to protect the foundations. Luckily, technology has now been developed that can help to minimize damage by earthquakes. Seismic sensors can give prior warning when an earthquake is about to happen, so that preparations can be made to protect both the people and the buildings from harm. The movement of building structures can now also be measured and monitored over time by architects. It has been expressed by architects within the design community that it would be valuable to be given special courses for designing buildings within earthquake zones. Guidelines are also expected to be produced by the government in the near future that will give architects a universal checklist to follow. That wraps up the lecture for today. Please remember that attendance is mandatory. That is the end of part 4. You now have half a minute to check your answers.
got this, I can't. เป็นไงบ้างลองเช็คคำตอบสิว่าเป็นอย่างไรบ้าง กินสลัดที่ไหนดี อยู่กินสลัดไหม สลัดผมไม่กินไม่ชอบ อ๋อแล้วผมกินอะไรอ่ะ หมายถึงอาหารนะครับส่วนใหญ่ผมจะทำที่มันอร่อยครับที่ผมชอบกิน มันมีอะไรอร่อยด้วย ไก่ทอดสลัดไก่ ทำกะเพราพวกเนี้ย อ๋อสิ แต่พอแล้วก็มาปั่นเอาอาหารมาปั่นกินเอาครับผมจะไม่ค่อยทำเป็นอาหารที่เคี้ยวๆเอาครับเพราะมันเสียเวลาครับปั่น หมายถึงว่า เลย กินไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ครับ อ๋อก็ดีเหมือนกันนะพูดถึงพี่ส่งลิงก์ไปให้เรานะครับ ปั่นอย่างเดียวก็ดีเหมือนกันเนาะเด็กยุคใหม่กินของปั่นเหมือนแบบคนไข้ ICU ที่ต้องฟีดข้าวอย่างเงี้ยป่ะเป็นนั้นป่ะ ประมาณนั้นว่าแบบไม่ต้องผ่านกลไกการเคี้ยวอ่ะแล้วก็การบดก็คือย่อยเลยอะไรอย่างเงี้ยป่ะใช่ตามนั้นเดี๋ยวไอขอดูก่อนนะครับเมื่อวานค้างจนถึงนี่ไง one drop so today going to say พูดนิดหนึ่งนะครับครึ่งชั่วโมงนะครับได้แค่ไหนเอาแค่นั้นแค่นั้นเรื่องพูดนี่ต้องใช้สมองเอาจริงๆแล้วตอนแรกชอบพูดแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยรู้สึกปวดหัวกับการพูดละรู้สึกไหมรู้สึกแบบตาละช็อกกับเรื่องเพราะว่ามันไม่ง่ายอะไรกันนะครับ okay good all right so for this question right I'm going to ask you for question number 15 here all right so let's say write an essay convincing readers to break a specific habit so which means that it's all about inappropriate habit or misconducted behavior here that is harmful to the physical, emotional, and financial health. Let's say smoking or drug addict. Is that right? I think this is very sensitive to talk about. It's like in order to convince these people to quit smoking or quit addicting drugs, something like that. And you know, like we cannot say only like, you know, commonly we all of the people know that these things like drugs, alcohol, or these products just harm your body, and there is no benefit that you're gonna get in future. But and this is what many doctors always warn their patients to quit
taking these actions would, yeah. But in my opinion, but that is not enough to say like you need to quit doing that and or like doing this because like it's harmful to your body, because as soon as they know that it is harmful, although they know it is dangerous for you for their own body, and there is a serious consequence in the future, they will suffer many illnesses in the future, but they still they still do it and they still do not quit it. In my perspective, I think we should change the way we give a warning to people. Like, for example, we can say like it's doesn't only affect their emotional or physical condition. It doesn't only harm their body. It doesn't only make them to suffer any illnesses in the future, but it also affects other aspects in their life, such as their family, their or anyone that is related to their life, like their friends, their relatives, or like their work. Because, like, for example, we can give some examples that happened, or some situations, the real situations that happen in many countries to them. Like, we should explain or give some explanations to clarify how it affects their work or their lifestyle, such as the situation of some patients who gets infected by COVID-19 because their respiratory system is doesn't function well, because previously they kept smoking regularly, and then they kept destroying the cells of their lungs. So in the current time, when they get infected, they are required, like there is a high possibility that these people are required to go to the hospital, and then to be a patient under the treatment in ICU room, or in and it's the emergency time. And additionally, it affects their lifestyle and the work and the balance of their life, because like if they have to quarantine, or if they have to, like, because it is obligatory that they need to go to the hospital only, they cannot quarantine at home, they cannot go to anywhere. It is a law imposed by the government that who is infected, but I mean, like, who has a severe symptom, or like, yeah, in this case, these people should go to the hospital for 100%. So if they go to the hospital, they will have no chances and opportunities to go to the workplace. They will have a long time absence, and so what happens next is that this has an impact on their financial status, because like in some family, only one person only one member of family just work, and then other people just stay at home, and then yeah, like that. So yeah, we can pick up or bring up the real situations or circumstances, or any real problems that happen in other family, to talk to them. I see a point here. พี่ต้องพูดด้วยใช่ไหม All right. Well, I think that the possibility of if I can convince other readers to believe or just break such misconducted behavior or inappropriate behavior here, it's all about like I just want to let some people may quit smoking that I'm thinking so far, just because I think that this is likely to be a vulnerable things that can be affected, including physical, emotional, or even financial health here.
And I have to say that this is kind of like, for start, it's not that really significant for all of people who start smoking or even just addicted to this kind of behavior, just because it's kind of like they just feel relaxed and then they are involving with this kind of behavior, and at the end they finally got a severity of this kind of like poor in terms of physical health, emotional disturbance, or even financial crisis here. I'm going to let that in order to break such a specific behavior here, it's all about like we can start with a family first, just because I think that the family can be considered as the first priority that everyone have to support, not only just a mental support, but they can support in terms of financial or even physical support here. And I can say that smoking is kind of like an easy way that not only just adult who can be addicted to this kind of smoking, but we can see that lots of teenagers, they are likely to be a vulnerable group that can be addicted to this kind of thing. So to me, sometimes the rules or regulation is not that strict much, just because I can see like for some restaurant, they're gonna have like a private zone or smoking area. This kind of behavior, just let them do or allow them to do such kind of like inappropriate behavior. And in terms of economy or even like stability that someone can sell this kind of cigarette to those people, it's kind of like gaining lots of profitable outcome here or even money in return. So I can say that it's hard to control a bit just because it's all about like everyone survived just because they survived for a reason. So maybe this kind of thing is a reason that for their survive too. I mean, to those people who selling something, right, selling cigarette to any kind of people, just because it costs lots of money here. I mean, it can gain lots of money, so meaning that they can keep doing this. So this kind of thing, it might be hard to do so. To me, I would say that for the first start, we have to realize or understand that it is, let's say ineffective things that can cause such inappropriate behavior. Smoking is kind of like an easy way to do so, and this is kind of like we can give a reason that it's all about stress-free when it comes to smoking from time to time. But anyway, it causes lots of things that we cannot even handle it when it comes to be addicted persons here. That's it. เหนื่อยจังเลยอ่ะเหนื่อยไหมอีกสักข้อหนึ่งนะครับเหมือนคนบ้าหลังๆนะฮะ รู้สึกป่ะนะครับ all right, moving to next question here ไม่เป็นไรนะครับโจทย์มีประมาณ 1,500 ข้อไหวป่ะ speaking 1,500 ข้อไม่ได้ว่าไปอเมริกาเหอะนะครับ เราเลยแต่ว่าโจทย์เยอะมากประมาณ 500 อันนี้ดึงมาจาก essay ของ SAT นะครับall right, in many countries citizens are required to serve in the military for a year or more. Do you believe in the United States should institute a similar practice like we did in Thailand, right? Radar, things like that. Why or why not? Your specific reasons and example to support your answer here. So you can take any example from Thailand or even Bangkok. It's okay, just because we can see and realize how it works for this kind of institution for military services. I think it depends on the situation, but like I'm gonna compare between Thailand and America. Like in Thailand, I think it's really unnecessary to have a conscription, or like there should be no obligation for people to apply for being a military in the country, because like as we see in reality right now, the main problem of Thailand right now is about the economy, because we suffer
like because Thailand is encountering with the economic downturn, and we hardly ever encounter the situation of economic boom. So that means like the problem that the government should focus on, or the problem that should be mitigated is like it's the issue of poverty, because a great number of people who is poorer and poorer is increasing, like it's really clear to solve this problem. But in the United States, like some people say that some people might believe that the United States should institute a similar practice, like the United States should apply the conscription, like the conscription system like Thailand's. But there are two main situations that are suitable for this. Like it is really difficult to say this, but yeah, in my opinion, I think the United States can have this kind of practice, but there should be no obligation anyways, because like because if we compare between Thailand and the United States, even though the United States have a high power of a military, and it's the most powerful country in the world with having powerful weapons, actually they have a greater defense than Thailand, absolutely. But the current system of the military service in the United States right now, it's no obligation. It depends on the willingness of their population. It's their population to apply for military service. So but in the current time, it is a little bit suitable for obliging or forcing some people to be a military, like because because the news reported that there's a war that will happen in the future, in the upcoming future. Like this is a looming crisis of the world, which is the news about Russia is going to attack Ukraine, and then America will the government of America will send some of their troops to support Ukraine, like to defend the borders of Ukraine, from attacks of Russia. Mm-hmm. But I think there will be only one case that should be an application for a population in United States. So there's only one case that America should institute a similar practice like the conscription in Thailand. Is that like if the government or if the country lacks of a number of military, the practice like Thailand should be applied in that country, in the United States. Mm-hmm. I see your point here. Good. อัน In นี้ many อันนี้ข้อ countries. สุดท้ายแล้วป่ะครับ เพราะว่าแบตผมเหลือ1แล้วครับ ได้อันนี้ข้อสุดท้ายละงั้นปิดคลาสไว้ก่อนนะครับเพราะพี่พูดไม่ได้ But I mean that so to me okay, let's say เดี๋ยวพูดสรุปไปนิดนึง all right, I would say that it's kind of thing that I never have any experience with a military service, but
what I perceive or my perception toward a military service, or even like it is required to serve the military, just because it is important to train yourself to do so. To me, I think that it can be possible to those people who just really committed to do things, this kind of thing. But overall, I can say that when it comes to asking some people who want to do this kind of military service or volunteering for this kind of thing, I can say that they might not be, accept or even agree with this kind of statement, just because it's all about like, I think to those people who just, getting involved with this kind of military service just because they don't have any, I can say that it's hard to see like some choices to serve the expectation here. That is the reason why that they are inclined to do this kind of things or military service here. So to me, I think that military service is kind of like is fine, and it's for a strong power or even powerful citizenship, strong citizenship, or even commitment with those all over the world. And I would say that yeah, it's still active during this day. That's it. ปิดคลาสเลยกันนะครับเริ่มเบลอแล้ววันนี้พี่เบลอมากโอเคขอบคุณนะครับ Thank you so much for today class. See you เจอกันวันจันทร์ครับผมบ๊ายบายครับ